Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 1er Novanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Gouverner Labank Santral pe demann biznes pour fer bon analiz avan ki zot redwir lakantite e kalite lenportasyon ki zot fer. Fondasyon Zil Sesel, SIF, i aprezan annan responsabilite pour okip raven Fon Ferdinand lo Praslin. Bokou dimoun in kot simityer Mont Fleuri ozordi pour netway latonm, met fler e fer lapriyer alokazyon fet de mor ki tonm demen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki biznes i bezwen fer en bon analiz avan ki zot koup lo lakantite e kalite prodwi ki zot pe enporte, akoz sa i a kapab annan reperkisyon. I ti fer referans avek posibilite ki bann fourniser i aret anvoy bato kargo pour transport serten komodite Sesel akoz en rediksyon dan lakantite ki biznes pe aste. An se moman, pri deviz etranzer pe kontinyelman ogmante e biznes i bezwen kontinyen enport marsandiz, menm si pri komodite pe ogmante. Dan sa moman kot biznes e endividi pe ganny demande pour enport keksoz ki neseser e koup lo sa ki pa vreman neseser, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki bezwen annan en bon analiz ki ganny fer avan biznes i pran en tel desizyon. I dir ki sa i akoz i annan lenplikasyon komersyal, sirtou pour bann fourniser ki pe servi bato kargo pour transport marsandiz isi, e desizyon transportasyon i ganny fer dapre lakantite. Avyon ki vin Sesel ki anmenn nou kargo, tousala i annan tou en dinamizm ki vin avek sa bann realite komers ki ou annan. So ler ou koup en keksoz, e petet ou pa donn en dele letan ki ou pou retournen, ou kapab perdi sa relasyon avek sa supplier. Nou kapab war pour dir bann shipping line i resanz zot fason, timing ki zot antre Sesel, akoz lakantite komodite ki pe antre dan pei in redwir. Eski mon pou anmenn en keksoz ozordi, si ou koupe, ki mon ti abitye anmenn 20, ou pou bezwen al rod en lot fason fer antre sa keksoz Sesel. Kantite keksoz ki nou bezwen reflesir lo la avan nou pran sa bann desizyon. I bon dir aret serten keksoz, me avan ou pran sa desizyon vreman pour dir arete, ou bezwen fer bon analiz pour regarde ki bann bon pwen pour fer sa keksoz e ki bann pwen ki pou negatif pour ou, e balans sa de keksoz. Gouverner Abel i dir ki pour bann dimoun ki pe fer online shopping, zot pe deza eksperyans sa sitiasyon kot serten lakonpannyen pa pe deplway bato kargo pour vin anmenn prodwi Sesel. An vi sitiasyon ekonomik pei, in annan gran rediksyon dan lakantite reveni ki pei pe anmase. E sa i fer ki annan gran posibilite ki pou napa peyman 13yenm mwan saler an Zanvye lannen prosenn. Statistics NBS lafen Septanm in montre nou pour dir ant dezyenm kar ek premye kar sa lannen, lekonomi in tonm par 19%. Savedir nou prodiksyon in tonbe par 19%. E konpare ek menm letan lannen pase, 17%. So, i pou en pe difisil pour lekonomi pey nou en 13yenm mwan saler. I pou difisil. E dan nou langazman ki nou ti fer avek Prezidan komansman sa semenn, nou'n advise difikilte pour lekonomi pey en 13yenm mwan saler. Rediksyon dan reveni in osi afekte saler dimoun ki dan sekter prive, me eski sa pou tous travayer sekter piblik? Se sekter prive ki pey saler gouvernman. I vin atraver taks, taks biznes, taks income, taks lo lenportasyon, menm si nou ki travay dan sekter piblik, nou pey 1% sa taks. Me lamazorite income ki gouvernman i gannyen sorti dan sekter prive. So, tousala nou bezwen asize realize. I enportan e ankor sa mesaz ki Labank Santral in dir, collective responsibility. Nou tou, nou bezwen pran kont pour dir si i annan enn ki pli meyer, somebody else i mwens. So, i bezwen annan redistribisyon ki anmenn en pti pe plis lekilib dan lekonomi. Depi le 1 Septanm sa lannen, se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki aprezan annan responsabilite pour okip raven de Fon Ferdinand lo Praslin. Sa i apre ki Sef Egzekitif sa rezerv in pran son retret resaman. Raven de Fon Ferdinand i enn parmi bann rezerv ki an egzistans depi bann lannen 1800. I pli gran rezerv lo Praslin, i mezir anviron 122 met kare e i annan pli gran popilasyon kokodmer e plant medisinal ki touris i kontan vizite. I annan plis ki 25 dimoun ki travay pour Raven de Fon Ferdinand. Swivan retret ansyen Sef Egzekitif Raven de Fon Ferdinand, Michel Gadet, SIF in pran responsabilite pour zer sa landrwa. SIF i annan en bon repitasyon pour resers syantifik e prezervasyon kokodmer. Se Katrina Meriton ki pran sarz operasyon sa landrwa. Pour bann dimoun ki pa'n deza vizit Fon Ferdinand, i en landrwa ki ou kapab fer letour avek en gid ki a fer ou dekouver e eksperyans en kantite keksoz, parey bann diferan plan fri ki ou osi kapab manze. I osi annan sours delo ki ou kapab bwar oubyen ranpli ou boutey. Fon Ferdinand i konpletman diferan avek Vallée de Mai. Vallée de Mai pou ganny konsidere plis konman conservation tourism. Tandis ki isi, i plito pour le moman parey bann keksoz parey kas lekors kannel. Dan Vallée de Mai, actually, nou napa, or nou pe eradicate kannel akoz i en invasive alien species. So nou pe tire. Tandis ki isi, nou tir sa lekors, zot tir sa lekors, epi apre kannel i mor. Wi. Me from our side, nou pa pou zanmen tir lekors lo en pye from our side, Vallée de Mai. Serten bann lezot latraksyon kot Fon Ferdinand ki diferan avek Vallée de Mai, se tortidter e elevaz mous dimyel ki ti ganny entrodwir dan sa lanvironnman boner sa lannen. Responsab Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir ki SIF pe fer en letid avek kominote pour zot ganny pwennvi lo bann fasilite ki zot anvi vwar dan sa rezerv. Nou, ki nou le fer avek Fon Ferdinand, mon krwar i enportan pour nou kapab ganny nou en plan amenazman ki vreman sible. So nou, premye lanfaz ki nou le mete lo la, se ki fer sir ki Fon Ferdinand i vin enkliziv. Se pour sa rezon ki nou pe konmans avek sa survey. E sa survey nou ti a voudre bann dimoun lo Praslin, ok, bann rezidan Praslin, i dir nou kwa ki zot, zot ti ava anvi vwar Fon Ferdinand devlope into. I annan en kantite potansyel e nou, nou pa kapab vini zis met ater, nou dir annou ale, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Nou, nou anvi fer Fon Ferdinand vin en park enkliziv kot i anmenn en kominote Pralinwa deryer son devlopman, en fason kot i annan, tou dimoun i santi li annan par ladan, i ava annan sa laspe konservasyon, me selman kot i entegre soutenableman avek bann biznes ki ti a kontan venture dan bann aktivite ekonomik ki Fon Ferdinand pou ofer e i annan potansyel pou. Fet de Mor i en zour kot fanmir e zanmi i rann omaz zot bann pros ki'n mor. Sa lafet i tonm demen, le 2 Novanm, me laplipar dimoun in profit ozordi pour al simityer kot latonm sa bann ki'n mor. Nou lekip ti pas kot simityer Mont Fleuri, ki enn bann pli gran simityer dan pei. Semen Belvédère ki mont kot simityer Mont Fleuri ti'n fermen bomaten pour ki annan en pe plis kontrol e ki semen pa bloke anvi lakantite dimoun ki ti pe ekspekte vin kot simityer ozordi. La zis dan larantre ti annan fler, enkli bouke e kouronn ki ti an vant e bokou dimoun ti pe profite pour aste zot fler la menm. Nou vann bann fler natirel e osi nou vann fler artifisyel. Nou ti annan bann ti 10 roupi, epi nou annan bouke 50, parey ou war, natirel. Epi nou annan bann fler artifisyel osi 50, ek bann pti pot tou in fini. Nou bann pti flower arrangement ki nou ti pe fer. Marse byen, akoz plizoumwen mon bann kliyan menm ki'n met order bazar, epi zot vin serse la. Mwan, mon'n vin pour sers mon fler la kot sa madanm, mon pe espere mon bouke pe vini. Mon ti'n komann trwa bouke, prezan i dir mwan konmsi in fer anvi, li ava anmenn en pti kou. Sa i war mwan la pe espere. Zis mon pe vann bann fler natirel, fler pour mwan menm, mwan menm ki aranze, dekore tou. I varye la, parey bann ki la 50 roupi, bann ki la 100 roupi, pa menm a debrouye. E petet ou pe vann li zis ozordi ou tanzantan ou pe vann? Toulezan mon vann. I vann byen? Wi, i vann byen tou. Met fler kot latonm, penn e aras zerb pour met latonm prop e fer lapriyer, i parmi bann pratik ki bokou dimoun i swiv pour fet de mor ki tonm le 2 Novanm. Lo kalandriye Legliz Katolik e serten lezot denominasyon, sa lafet i swiv lafet Latousen, zour kot bann sen i ganny rekonnet e selebre, e li i ozordi le 1 Novanm. Menm si fet de mor i tonm son lannmen le 2 Novanm, parey labitid, laplipar dimoun in profit ozordi pour al simityer pour rann omaz zot bann pros ki'n mor. Me la mon kot mon granmanman, parey ou vwar, e mon marenn tou. E tou le mwan, tou le 3 mwan, tou le 4 mwan, mon pas en kou, mon pas fer lafet, me selman la mon kontan, demen lafet, mon fer li byen prop, ki osi anler i a pe get nou anba. La mon pe al kot mon tonton, mon'n fini kot mon manman ek mon papa, mon granmanman, prezan la mon pe al kot mon tonton. Eski ou fer li zis le premye pour vin? Non, nou fer li tanzantan, selman ozordi son zour. Be en zour kot nou mazin nou bann mor, en, nou bann mor, e nou donn zot sa respe, sa latansyon, nou demann zot pour priy pour nou, e nou osi nou priy pour zot. Fet de mor i reprezant en tradisyon. In toultan, depi lontan, tou nou fanmir, ler le premye i arive, le 2, nou bezwen al met fler kot nou bann fanmir simityer. Apre, nou al lanmes, son le 2, nou al lanmes. Pour mwan, konman en kretyen, nou bann dimoun ki'n ale, me selman i sa zour pour zot. I en zour ki nou bann granmer, parey nou granmer ti dir, nou bann dimoun anler i selebre. Mon vin kot mon manman, apre mon pe al kot mon gran tonton. Mon ti sorti anler laba kot mon papa, prezan mon pas en kou la kot mon tantin. Pe pas en kou, pe netwaye, pe get gete, pe dir, fer en ti lapriyer. Mon pe al kot mon granmanman, granpapa, bann fanmir ki'n passed away. Tanzantan nou vini, nou parey ler zot ganny laz, laniverser lanmor, tanzantan nou pase nou. Selman ozordi, lafet Latousen, fet de mor, nou vini, nou donn zot en ti kado extra. Ozordi mon vin get mon manman avek mon ser ki ti mor ansanm, Marie-Thérèse Batin ek Madanm Batin. Apre mon les al anler la kot mon papa Samuel Batin. Mon pa vin tanzantan akoz ki mannyer mon travay, mon travay sekirite, be mon konmans depi granmaten 6 er pour tanto 6 er, mon pa gannyen. Zour mon annan en pti off, kekfwa ou konnen ou bezwen netwaye en pti lakaz. Be ozordi ou bezwen profite. Apard biznes fler, ti osi annan lezot servis ki serten dimoun ti pe ofer. Well, mon annan mon laplentir, well, bann dimoun, mon tyoun zot koumsa konmsi. Sirtou bann ki napa son laplentir, e bann ki anvi fer bann pti, konmsi ou konnen, bann pti zerb dan kote. Mon tyoun zot koumsa. Mon fek arive la, mon pe gete, mon bat avek sa de madanm la. Ti'n dir mon tyoun sa enn, la mon pres pour fini. Mon a fini sa enn, mon a mont anler kot mon frer, mon a tyoun li. Se mwan mon pe gete bonpe dimoun, en. Bonpe dimoun, ler ou pe gete, yer ti annan pli pti git, ozordi plis, akoz mon krwar ozordi preski final. La mon a kapab ganny en pti lavi. Apard vizit latonm zot bann pros pour fet de mor, dimoun pou osi kapab al lanmes demen. Lapolis in konfirmen ki en zonm 24 an in mor sibit Corgate Estate ozordi apremidi. Lapolis pe fer lanket dan sa ka. Konkour labote Miss Seychelles 2020 ki ti ekspekte fer an Zen pou aprezan fer mwan prosen, e sa si tou keksoz i al dapre plan. Sa aktivite ti ganny ranvoye akoz Sesel ti fek sorti dan lockdown akoz COVID-19. E yer swar, bann zenn fiy ki pou partisip dan sa konkour labote in montre piblik ki zot annan bokou talan artistik. Miss Seychelles Talent Show ti fer kot ICCS e sa ti atir en gran kantite spektater. An tou, 11 zenn fiy aze 18 a 27 an i ekspekte partisip dan konkour labote Miss Seychelles 2020 ki sipoze fer mwan prosen si tou keksoz i al dapre plan. Sa i pwisans en fanm. E sa, se sa limakilasyon en fanm. Konmsi de letourdis. Sa bann zenn fiy in yer swar montre lodyans ki apard labote fizik, ki zot osi annan bokou talan artistik. In annan diferan performans, ti annan de kontestan ki ti resit poem, e la fodre note ki sete zot prop konpozisyon. Elsia Françoise ti parmi e an servan mo, in dekrir, in penn portre soufrans sa lemonn e servi travay literer pour koz fortman lo lenportans, valer e dinyite en fanm. Flaws and all. But mind you, there is no law that states that the way that I dress is a reason for you to exert disrespect. Now, we have come a long way. We have learned and accepted and evolved and educated, but progress does not mean that it is time for recess. If we continue at this pace, the world will end before we attain grace and learn to fully love one another as we are in this blighted place. Apard poenm, in osi annan kat kontestan sa konkour labote ki'n enterpret sanson ekri par swa artis lokal ou enternasyonal. E zanr sanson osi ti diferan. I pa souvan ki ou vwar zenn fiy pe zwe lenstriman lanmizik, e sa osi in fer sa spektak yer swar en pe diferan. En zenn fiy pe bat tanbour e en lot pe zwe en vyolon ti sirprann bokou. Gabriella Gontier, ki'n ganny dekrir konman en fanatik foutbol, ti montre ki apard lo laplenn, i osi kapab mannye en vyolon. Nou'n aprann ki annan 3 mwan depi ki pe aprann zwe sa lenstriman. Organizater Miss Seychelles 2020, Beauty Empowerment Seychelles, ki pe osi organiz sa konkour labote pour en premye fwa, i dir ki zot in vwar li enportan pour fer en pri spesyal Miss Talent dan gran final sa konpetisyon, lefet ki zot krwar ki potansyel en fanm napa limit. Miss Stephanie Duval i en manm organizater. Nou organiz sa talent show prensipalman pour nou kapab swazir en kontestan ki annan en pli bon talan, akoz i en award ki nou pe donnen dan nou pageant. Depi komansman nou journey, depi Fevriye, zot in konnen pour dir ti pou annan en talent show. So depi Fevriye, mon krwar, i annan zot pe prepare. Spektak ki ti en aktivite peye ti atir en gran group spektater e parmi lodyans ti annan senk manm ziri. Zot ti pe evalye performans sa bann zenn fiy. Ziz in enkli santer, konpoziter, direkter artistik, koreografer, osi byen ki poet. Vedet dan domenn lanmizik e osi kiltirel Sesel, Anbasader Patrick Victor i sef ziri. I dir ki annan plizyer eleman ki ziz pe rode avek bann kontestan, parmi i zot prezans lo stage, kalite performans, osi byen ki labiyman sa bann kontestan. Nou emerveye ek tou sa bann marmay. Nou emerveye ek zot tou, nou admir zot tou pour sa zefor ki zot in fer. Fodre dir sa, en, ou war enorm zefor ki rar, en, ki tre rar, ou war marmay in met sa kantite zefor. Zot tou annan talan, zot tou zot bon, e zot tou zot in donn tou sa ki zot ti annan, zot leker, zot santiman, zot nanm, mon kapab dir. Vreman bon. I annan, OK, bann dimoun pe rod sa, lorganizater, par egzanp, zot pe rod bann, sa ki nou dir prezans senik, konportman, ou kapab dir osi konportman lo lasenn. Me nou, nou pe get osi bann santiman, bann senserite, lafason ki zot menm zot konekte avek sa ki zot pe delivre. Ki degre vre zot vre dan sa ki zot pe prezante. E mon kapab dir tousala, tousala in ladan. i ti fasil pour nou bann ziri agree pour dir in koumsa, en, sa ki enn pe dir i nwar, lot osi dir, wi, wi, mwan osi mon'n fer remark, wi, mwan osi mon'n vwar sa. Donk, pour delibere, pour ganny en konklizyon, in ase fasil. Menm si ziri in fini deside lekel parmi sa bann kontestan ki pli talante, sa pa'n ganny devwale yer swar. Se okour sware gran final Miss Seychelles 2020 ki ekspekte fer mwan prosen ki Miss Talan pou ganny anonse. Spektak ti vreman enpresyonan akoz i annan en kantite talan Sesel, sa nou konnen, be selman pour war bann zenn fiy pour pran sa kouraz pour vini, pour vin perform devan en kantite dimoun, devan dimoun ki zot pa konnen. It's just amazing and fransman, good on you girls. Thank you for representing a lot of us who are in the background. Thank you very much and you are all amazing. Pour termin bilten, annou revwar bann gran tit aprezan. Gouverner Labank Santral pe demann biznes pour fer bon analiz avan ki zot redwir lakantite e kalite lenportasyon ki zot fer. Fondasyon Zil Sesel, SIF, i aprezan annan responsabilite pour okip raven Fon Ferdinand lo Praslin. Bokou dimoun in kot simityer Mont Fleuri ozordi pour netway latonm, met fler e fer lapriyer alokazyon Fet de Mor ki tonm demen. E avek gran tit nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv.